Sosiedade sivíl husu membru PNTL sira atu respeita direitus umanus no prosedimentu legál bainhira halo intervensaun ba komunidade iha Naktuka. Iha loron 28 fulan Abríl tinan ne'e, sidadaun mane ida ho naran Cosmas Olin, ne'ebé alegadamente hetan agresaun fízika husi membru polísia UPF balun, wainhira sidadaun ne'e bá haree nia natar ho animál iha Naktuka, Rejiaun Espesiál Oekusi Ambeno. Membru PNTL hirak ne'e mós alega katak sira halo agresaun fízika hasoru sidadaun Cosmas Olin, tanba durante ne'e Cosmas Olin mak sai provokadór ka matadalan ba Indonézia. Relasiona ho agresaun fíziku husi membru PNTL sira-ne'e, kuarta ne'e vítima hato'o keixa ba Rede ba Rai hodi buka justisa. Portavós Rede ba Rai lamenta ho aktu ne'ebé membru PNTL sira halo ba Cosmas Olin, tanba alega katak Cosmas mak sai provokadór no matadalan ba Indonézia kona-ba fronteira Naktuka. Kronolojia kapturasaun Cosmas Olin iha loron 28 fulan Abríl iha Naktuka, Beni-Ufe, mais ou menus tuku 3 lorokraik, bainhira atu bá to'os hodi cek hare fini no animál. Depois PNTL unidade UPF kaptura sira, halo agresaun fíziku hodi baku, tuku, tebe no basa. Polísia UPF mais ou menus ema na'in 10. Hafoin ida-ne'e sira obriga ba edifísiu PNTL rejionál iha Oekusi Vila, no mós prende telefone. Depois de prende Cosmas Olin durante oras 17, sira husik fali, maibé telefone polísia la fó. Depois de kapturasaun ida-ne'e, PNTL halo publikasaun liuhusi média ba públiku katak Cosmas Olin nu'udar provokadór. Identifikasaun ne'ebé maka PNTL halo no mós fó sai informasaun ba públiku katak señór Cosmas Olin mak sai provokadór, ida-ne'e la lójiku. Tanba durante ne'e Cosmas Olin ho komunidade Naktuka mak defende rai Naktuka, tanba nia rai-na'in no lakohi atu entrega rai ne'e ba Indonézia. Rede ba Rai mós kestiona prosesu apreensaun ne'ebé mak PNTL UPF halo hodi prende Cosmas Olin nia telefone. Loloos ne'e PNTL tenke komprende prosesu ida-ne'e. Tanba apreensaun ne'ebé maka polísia halo ne'e aktuál ilegál. Tanba telefone ne'e la'ós objetu krime. Apreensaun ba sasán sira hanesan telefone halo kuandu prosesu lori ona ba primeiru interrogatóriu. No PNTL la lori ida-ne'e hodi válida iha tribunál. Ida-ne'e signifika katak ne'e apreensaun ilegál. Foin lalais ne'e mós portavós Komandu Jerál PNTL, Superintendente João Belo hatete, Komandu Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno halo ona identifikasaun ba sidadaun Naktuka ida ho inisiál KO, ne'ebé deklara iha média sosiál katak membru polísia Unidade Patrullamentu Fronteira halo agresaun fíziku hasoru nia, maibé polísia rejeita informasaun sira ne'ebé espalla iha média sosiál ne'e, tanba tuir portavós PNTL ne'e, iha momentu ne'ebá membru UPF halo de'it identifikasaun ba sidadaun ne'e, tanba alegadamente halo movimentu ilegalmente iha liña fronteira. Ekipa kobertura, GMN.